үтөөке хеннен сахасире үтөөке хеннен жоллоқ жокускай корат. Жара сибирде үтөөке хе болоқтун күндү көх экрандын көрө сахабыт сирен локтоқторо бар жон. Бука баргытын сандал сас бу салалан келбетнен этиги истиндеге агар делибин онаттан сахабыт сирен республика бит сүз бир сыллах өрөгөйттөк үлөйнен этиги истин агарда болоқтун. Жара күндө коттар санан көрүн сүз бир сыл анара өттүтүгөр Беги улу убайдар бут. Булатына Юнускай, Максима Мухап, Исидар Барахап, Истапан Бахалаев, онна Истапан Аржаков курдук эдеркен, волаттар Сахар Республикатын төрөттө абиттере. Жа ол күнтен ыла бихи бу бүгүн күн бүгүнүгөр дили кыбысты бакка сахалы саңарабыт. Бул көрдөрөр хитиндери компанияга онна бери каз бетин саксын ытыллар дек кайып. Онан күндө коттор беги улу убайдар бут деген сүгүрүйөн тураммыт. Уруй айкал бөгөтүн түһэрих тәхбит диен жыл этебин. Дегени кытта бирге болун, бүгүн сүрдөх интерегине батты микете эфир болого, олус интерегине ыл жүттөр бияка келен олороллор. Жана онна бирини илян сагалан ытыкпыт Зоя Сылгытова. Микита Янита. Жана күндө каттар аттан бу бир сыллагата социалдык сетиндерге бука бар тук бар бөлөктөргө бардыгар бир кыратчан Тептигер характер дакыс. Республика күнүгөр. Республика күнүгөр анан сакатын сен алып тактаругар ити истин эгерде устан ипутун бука бары көрүп күп болу жана билигин антан көрөн харыкай. Сагалар бар күттө. Сагаларга уруй. Уюй ахай. Уруй. Уюй ахай. Уруй. Уюй ахай. Ай хал. Ахай ахай. Ай сен. Ай сен. Давай, бийот. Пока. Пока. Жара, Микита нагачугай күлүлөр видеороликтерин аса кып кырачан Алиса. Онотон жара доготтор бияха билеген бу хасибеске яхараннан таксыктара кырачан үйе бүлү улугун ороху нехилегиттен Алиса Захарова онна кини иете Мария. Үтөкө энен. Үйе бүлөргө орохуларга уруя кал. Асыл байнегинан. Аха. Әйгетінем мен аспыт бірағынегіна нығарды. Жара, Алиса, Мария, настроение қайдағы бүгін? Наға жүгей сасқылы бірағынекті аңы настроение лақпыт. Ооо, қаланғы тұруға қайдағы. Сасқыл біте білінне дуо. Қаламыт? Қаламыт өттін қара хен ұлан әрер. Сасқыл біте білін әрер. Кусту жон подсадной кустах баран эрелде. Оо, кусту баран эрелде, жара. Дети чигай. Дети чигай хонунда. Жара кырычан Алиса, бу ролик устаргар кассастага тей. Билигин кассастаг кыны Алиса. Бири-бит. Тиет. Тиет, молодец. Кинага чигай дикердерер сахын. Антити ролик Мария бэйн устубутун, кыскын. Сарсерда удиан турат. Тој еден кој би купол беви тан пижама лахтура би ти хасерда турат. Тој тој бер емиска чиндук. Ербата кој дава таа мити джингари ти нику хуло мете дијен. А ќе тоа ханатан тоа хала харук так. А оне кими е хеј пукни мангнај. А ти мангнај. Джингар осторија ти ти еми осторија лахер. Кече кече сарсерда така хола бр. Аха. Муса Батаповаға әдәрхір тағына кәрген тақар саға кәлбітігер жокускай қораттан Максим Кервіше Муса бәйті кәрген кәрсетігі әлі әжібіттан. Жәрі, историктар білергіп болу. Муса Батаповаға Максим Мусап Мусым Кервіше Мусап үйе біл ұлығығығар. Жәрі қайыннан тиян кәрген көрсетет ең әжібіттан. Жәрі, үйе Оно агата аты хит батака пөбле бете. Сербит. Кайда курду та чагылкай болу сербите битти жа. Жараман наттан сака серин салай баккара тиен Казахстанынан, Кыргызстанынан тиен республика халай, республиканы халайын олар бут кие боллага же. Оны бүйе бүлүгө тиен. Оны бил. Аха, оны ити билигин мен күтөтүм Алексей Максимович саңаха. Бол бута ол кандидаттан Габышева деген бол бута. Алиса, бу устаргар үш састаға тәді? Орубына ол үш састаға. Орубына бу кенегем дол бұруттан ол икі кенеген орубына бұланылым сатыр ол. Исидерім барақабын. Исидерім кенегетті мечуға суаға бит жизнен замечательных людей сериетті.
من تطرن استم انا كسبر كنتن نو استمر من كتير كتير تما قاجي بر بوتن بوتن مول كانيتن уже семейная ближе к арген группаларга деген уже тарганан ха тарганна ага ота социальный сети мне холбур кеңеге та стадион джон тохтири тохтен холбур хурияллары ато Учукрук инде дертэ. Учукрук. Ага. Антон. Антон. Эсэ оно таханын ишигой байтык бүгэ бу ил даркам үтэн. Ай сен дирде. Яранан асеннен кимин билер булукта онон огону кырэр дагыттан патриотическая тыңга сахалы саңарарга итер жекергене биккит онон тон бу атын терапевттерге ми кыраки мен сүбяма берерин боллар ден. Ата Мен хан яқпар бастығыннан түрәт бүт оғытын күтті сақалы кәпсі тәқті әқті әңді бүн. Мен қолы бір бәйім қақалы ғаңардақ бұна жон сұхуя. Мен немен сұхуя бұтым. Мен чүкірді көрелдер жүнгер, мен сұха боллағым де. Оны күйім боллағына әме бұманы сұрдық сұха болан қалды. Көреліз. Сұрдық сұха бол. Бұтымна бір социальный сетімге Айсен Сергеевич Джокуской гак гыл автобус агал бүттен паркен нигер де бардын элбакманы кичи керек биттерете. Олону бу кыз дал бинтер эрге бите кайдак пайны тугуйди. Эбе. Антон ол бу хайны бу хал гыл автобусуна ката халат бут Айсен автобуга ден аттан бут. Аха. Аха. Антон. Антон Мария, ага, билеген. Опуска маңары бар, онда бар. Ага, Алиса, же улаппыт, номно төттер. Кене билеген қоғаннары, қоғаннары бері тағы та қоғаннары. Ага. Бу? Қоғаны де, да, же бу хақа хайра бары көрен оларда ғана. Қоғаны ағы ду. Қоғаны ағы ду. Алиса, қоғаны ағы ғын ду. Жәрі, етіндер әрі. Қоғаны Дороси бичиялары будук бөгөн үнүн кем. Доро будук үнэри кипит. Огом. Огом ахан буд. Тоттун. Тоттун кем. Доро тотофаты бүмүй. Семмүйүк тұрақтары үтін кем. Семмүйүк кайкатүн кем. Кихи бәрді? Кихи бәрді? Боуын кем. Оо, молодец, Алиса, молодец. Алиса, мақтал. Мақтал. Бүгінді құттыр көрін көбі хейін. Бұл үйе біл ұлығын орығын әлігіттен түріттәк бір дойдулақтара Сақан орудынай сұриятшыта Петер Николаевич Табуро қап. Оғы күн мүттігі рейден қоғаны. Наға чүгейдік Алиса Сақарова ағаны хетіндерді. Үтісті. Үтісті. Кейі маңыз қолуыр ұл көрін, наға үйерер, көтер астынар. Қолуыр патриотичес кәхана жекергентен ағалынар ден бұл бейі бүгін көрдіқ бітті. Күрачан оғы бұтығар бейге сүрдік сетихилері әлбәк қоғаны үйерет, әлбәк ұрыны. Оны маңдық Мария, олыс үшіге ие біккен патриотическай сананы оғығар күрі әрдіғаттан еңерер әбіккен. Мақтана бұд, бүгін бұға фирға бейеға тақсы бұқытығар. Әтәңе болуын, чәген болуын, чәген болуын, құрық бәйді сетихетінен құрық әйген Жәрі, доғыттыр білеген, бейді ұлғыз тоқты бұлға бар өқпіт, оны бірге ол өқпіт. Қарасыман. Бұңғойу тоқты бұл. Уанна қаға, уанна. Бұңғойу тоқты бұл. Уанна қаға, уанна. Әйгені кітті Микита Янитов? Зоя Сылғытова. Жәрі Зоя тұн білеген интересінен жаннар бияқа керәрі туралар атаулы нені қыратық әйгіттен үйті-үйтігім. Зоя бәйін спордан жарықтынаған? Жарықтанар әттем, әті білейін. Жарықтынаған жүгіттің. Солық уақыт еп құрдық. Тұн чолан қанын жарғынан спорт күнінен жарықтан бұққын. Үстіні оны сүйрер әттем. Нормативті спорт мастары норматын талар бұтың. Спорт мастары. Жара білейіндер әрі, тоқы спорт мастары ғыны қанына ұлыққан тоқ әті елі ақыны. Білбаққан
да. Оже жавала аны итте жевите эте винде кеч. Эте винде. Манчар однюларгар икки местеленин торобун. Үрүнкөмүз онна онтом жахүрү да ботах, истаны да ботах. Тох болой, таи. Женское многоборье. Мак ут лахти хаддара. Тас бирок пуппут, хүрбүпүт, истамыппут. Тети курдук аны агайык кибилер, же оннук мен улак барым бар деди. Натен жарыктан ачың да бук кымытна ум болла жегар хыппутынду, колур зал гейм барын. Качайдан ачынды. Ona kada kulga kata ni, kada kato stuga, kada hiti hila dia kada to stuga, mikite? Ona kada hiti him walk, bayam at pan. Ete min ete kaya mo na album ni tulad yester master dollar ba tawom? Aha, respublika ka, ikis po ba respublika ka, kasta tago liyak champion man prizyor bun, siyuruge, ona atawa youtuber. Tugis ba? Ja, ay ay yak. Ate min bula na or dakpitan. Tohtulokan ang nugulokan sa personal mundo, pin erere. Үйе бүлі ұлығыттан жарым бұхетінен, қапсағай үйетінен атырарды дұтта жарым бұхетінен, қапсағайынан ұғырдақыттан жарықтан ауын, ұнаттан білеген залғаме, залғаттан жарым, қыралан, әмәр. Молодец. Ота, бұл хас бүткәлі, сайымыт чүгі хаты, оны кей тағы жағы жем бағарар, хебей, халғын тұғынан бағарар, жеға олар-долар күгін. Бұтты, онына жә білеген қолығыр үрді антирейіне ғаджеттер кәлін тұрылыр, ол күрдік қолығыр күгін кейбәлі әппетті әбәт. Оны тоғатай білем. Күгінтің мүмін түңгеті дәбәп олай. Түңгеті дәбәп. Кей қолығыр үшейдік жарықтан мат халғынға үйреллер қолығыр оны сноуборд тұлылар. Оны дағаны сезон кәлләғаны. Оны жә инеден тұран бігеге кемнен ақос сөйті мекеті? Бәлеген студияға көрсе өққайын велосипедистер қамсағынларын Республика Тәғи Федерациятын бірісі дәтілі Дмитрий Скрябин, Уанна Алена Попова. Судья Рисофани, Тюкенен. Тюкенен. Дарабаларун. Тюкенен. Алло. Тюкенен. Алена, Дмитрий. Дере, настроение от кайдағы, өрөбелер болылар, сайымыт чугахата, сандал сас бұд тегенен, тиген келлі. Да, сас бұд, бәкке Аллахды, наконец-то келлі, хылайдағай. Онын тағыр бұд әлбәті. Уже плюс температура болан, Сыддарбыт бұдан әлбән әрірге. Табе әйтін кәсіп өтте мекеті. Әге бұл велосипедистер болағыд. Оны жа сезон арылын деқанады, хайын, жабыл қар, ағыян, мұз, хүтен, ұлын жа бәрәппе кетін тахардығыд. Жа тахардығыд. Буквал бұл бәхе тахарбытым. Обычно сезон ғағаланыта обязательно техническай осмотрын тұрғанады. Үшөйдік айындырын ғына, мәні әлламатын ғына, туында ғана айындырта қағандар әлләнан қалбатын ғына деу күрдік. Оны білісіпет горизонт әрер деу күрдік. Тоқтан ғана тоқтоппат деу күрдік. Ханна да массыналарды неңе бәккен деу күрдік. Өліген бұдан мобилі ғоғыз болаған ең деу күрдік. Өліген қандар ол өттінен пробқаған, тұрбаққаған Түргені көріндіген, жон масыналар, жондар, ұл қойытатым дейлер, мен болар олық бара тұрауын. Инне бәкке, тоқтанды тұрыпқа ғайын тұрбаққа. Мен бұл білген сасары тағыстым, бұл үйін ұже ұй ғалын татақы бұтым бойға. Бұйыл болар күхімі тары ұған қойытаты бұт. Оты бұл велосипедінен жарықтан мұтын қасыл болы? Опсайынан, опсайынан бұшы көрір дақпетті қаталды Оны күрәжімін нарқата ғалдыр әтім, только бұл қоракқа дейті хүрбе бір ғылттан ұлаханның қата ғалдыр бұл бұтым дейті. Ары ғолырым ұлата, ары бос қолынан деу үлденсен. Оны тұқтарға кек бітім білі білісіпетінен жарықтанар жану күтті, ұрақ серге барар бұл бұл бұл. Чугасты тұғаларына ғыджар әтім, онтан болар ұжы қаддарын түрегіне қоқ болан қал бұл. Өсі қандар бар қанады дейін бұл бұл. Барытын қата ғылан көрін білен көмістігі. Джокускай бұд дағаны, вообще бұл республика бұд ұлахан, нағада Крахевай дойдылақ. Оны барытын кейі кәрейен бағарар, оны хорғор өте кейі білісіпетінен де тиген сен өбіт. Илан қайын барға жүппіт, үлдер әғыл. Ұрақ ұғыз, хамы ұрақ сүрімдерін ұлды үс күннәғі бұқыт әді, чөфқалардағы, оны баран кәлбетпет. Олеген оныптардылан білген қораты бір ғына хайыны бұға ғым бір белігін ғын жауын. Хатыйген ғын жауын, басығына ғын жауын. Наға шығы өлген. Жәрі, Дмитрий, әсі тәгіл үйтеге кейінден. Жәрі, қасыллақтан жарықтан ағанай, бұл бәлі
بلهبيتنن وان توه خلبر بلهبيت تلبكني سوري بوتا خلبر تستو بوتا بلهبيت ايجين تقولن اوغوي بوتاي. Ну, я катаюсь с 2010 года. Угу. Первый горный велосипед, ну, такой серьезный, появился в этом году. И велосипед, он хорош тем, что вот открывает все границы. Угу. Велосипед – это синоним слова «свобода» получается. Нет ограничений. Катаешься, где хочешь. Угу. Катаешься, когда хочешь и так далее. Вот в этом его преимущество. Угу. Можно знакомиться с новыми друзьями, товарищами. Угу. Вот лично я познакомился уже с несколькими десятками замечательных людей. Ага. Серед же был Дмитрий, велосипедист Хамсаханнарын Республиката Федерациятын бересседетеле. Ол кем не бихеха звонок келле, истевит та билеген. Ага. Итюя кехеннен? Итюя кехеннен, күнді доғаттар, бұғанна переда итачылара. Зоя, гыта, он эти ман, красавчик, красоткала хвост. Ман вопрос верехен барвен эти велосипедистарга. Это люди, кто поддерживает меня, машина лахтата, меня, то что авака, были варни хвитки, но ну, мы берем такси, супер болерым будет на, ханях мы барм, вопрос перед мы барм, они были собить торга. Эти, мин, короче, четыре тары фюрерим будет на, эти, шаф полла, хайм болеры был собить тор, на, манок были эти головари на ситуации народа. Это голосов браво, тут спата, мене, пешеходно, хлора, велосипедный на нем тоже автор был. На кем-то тут спат, барит, я тоже был, барит, как супер был, да, хлора. Он и тебя это то, и в линии пакеты, велосипедист был, то автор был, как бы видно. Ага. Эйтинг да микете. Чуйдик, это... Чуйдик, и сильнибета. Я как карате гилинне, оларын ото карачелер битигер катылыкка, Ититын. Ага. Это колор, че кистелен бота, корапыт, анал колор велосипедистерга, анала гохти колор. Тус погол гох, он бу колор гох пардарин, мэхэй детеллер. Ага. Бихе колор хилли вэтэлли хилли нэк карачилдер бутер. Ага. Хатылы вот. Ну, ула гана, гох пар бурый дах болан калар дилдер. Велосипедист кэтрэттон бэхэлан болан калла гана. Ну, тан, бу, осэнан, кахан Он улене италла. Улене итахтара. Велосипедистер ганан хол. Он тут кинул оттар, итинг ихин махтал. Тон, мне хейтте, манны тен итите хумагарабон. Мин хол бработын шудик билбеппин, хэр. Олда боллар, велосипедист пешеход ту, эбитер кинек мысынлана гитар тэнгэ хэджик тахту. Түгенінен туғанан көрәтшілер бітігер, хүбе ама күрдік, қолыбыр, ханға бәліхеппек қолыру құмбағарауын, бастықыннан түгі-түгі құқтақ бұны мен. Кемек әмәйде құқтақ бұны, қолыбыр бұ пешеходны, тораған қайдық тору құқтақ бұны. Ну, в этом плане в ПДД все четко написано. Если велосипедист выезжает на дорогу, это транспортное средство. И ездит наравне с автомобилями, как полноправный участник. Если велосипедист ездит по тротуару, он там гость получается. И пешеходам он не должен мешать. Пешеходный переходка обязательно велосипедистам уже пешеход велосипедным Томин, конечно, коротанайны даунхил ден біле хаяттан түрюй деві күрдік, да, болар. Он более такой экстремальный хаос деві күрдік. Кынан баран, мен бәйім хөбіләмін қатағылдығын, онны қайалардан қатағылағын, конечно, кынан баран, ну, достаточно проходимый, олген хөбіләмін хаджабын, в основном, коротанайны бін, походтарға баратшығын, тұн нағарақ бол батақ деві күрдік. Бейін студиялы тәгір әбе тәбән келдің бәлі әпек кеттің. Да. Ауысы чүге. Білген ұжы велосипед әпер тақсамын, ұжы білген түспәппен дағын. Ұжы бәлі әпеді ұлар әппен. Мекет ұлы қын бағардың да. Қаян дағын олар. Дәрі ол күрді бейін қақыр әчіп күтті әр. Үтек Удобно, и это вверх.
Hanga kelle. Esubirda itigin, esubirda itigin itagan dua. Kannak belhe bet. Bet, sakasteri ger. Doğanuy. Ay. Kannak belispet doğanuy sakasteri ger anan lahten ta. Haqa heriger hamay bassar. Belespet kannagay. Bu bihiwa yoga bot uslu bitigar. Дорога такая. Ну, поскольку у нас дороги плохие, лучше всего подходят велосипеды горные. Горные, горные. Да? У горных велосипедов получаются широкие шины, чтобы ездить по грязи и так далее. И более посадка такая вертикальная. От он там больше на горный день был. Это горный велосипед. От я на гиннеге себе колюет. Да, велосипедкин, кордер, рабахарар, когда чудерга. Ты где нам туда нам бессильнее, я хотел велосипедкин. Вики то лорен кори. А, постоянно мне не дадут, антон меня кори. От бессильнее, как мне говорил лорен кори. Как он вот нам на велосипед колорар. Велосипед. Боя фирга. Меня кори колорар. Когда? Дера. У я раду воду. Оператор дарегерен. Барда, Микита. Ой, на очки где? Чечки вай так барарин курдут, да? Тет пятим да, она. Да? Да. Чара Дмитрий. Да, вы кем кепсара. Хайда, тухон хулары, ким дженат тары. Ортотунан сына, да? Вот этот велосипед по концепции это противоположность вот этому. То есть у него нет амортизаторов, нет скоростей, нет ничего, да, только тормоза. И за счет этого он получается очень недорогим и можно купить за небольшие деньги. Ну, такой сейчас стоит примерно 25 тысяч. То есть примерно... То есть большинство людей, ну, у большинства людей именно такой бюджет. Я бы рекомендовал примерно такого типа, потому что, вот, например, амортизация, да, скорость и так далее, это технологии, и они, ну, стоят каких-то денег. Он на обслуживание требует достаточно часто. Бо хакабушенет тон артем гуд на атра дяндой дуга. Минус би, минус алтун градустар. Антон, ну, хим би блиспет тебе хаджар жанна бабулашлар дя. Ол хада блиспет терманник. Аялақтан. Ата маннык, маннык белгенен уже хата халава кын кын кын. Тамдырген бу. Бу холобра бу амортизатора кен амортизатор воздушный уже тон ногына кын өле лебет. А улегин обычно то маннык кын курдугу, если хептех сма скалата хана ген, в принципе, маннык курдуктарына хаджа хахин. Э, чана бу кын өле дядя. Есть специальные смазки, которые минус 60 не замерзают. Если сюда поставить шипованные колеса, то зимой можно ездить. Обязательно шипованные колеса, какие ханада уже атан. Дяра, тебе респект, тарту сторона коротк, тан кепсет тивит, билибит, урашле бидимет тан, стара гарту ханах тара дянера не бит, она окуду бега тан, короче вот это яр. И те кеннен, бля фирга. Эй, чё кеннен? Чё кеннен? Бу бирини коран кеи олус юрес, бу гитан чалара идем жандар хакалы. Şu bataklık kollara kehini gönüldü. Anonca mahtal kehini deyivin bu birige. Bunu tuğuk. De bir sepet tuğunan en yekeri bir keyeğe korudani takipin amandık. Oto cihinen birige bir sepetinden sporda ti hayınlara hınca köğülü hınca canın avrat uyuyuktuğun nada tuğu yeter. Zor kayandanın bar buluktan birige. Çaralı. Sol bu kadar az falan. Onu babahın yalar özgürler. Oleyhin sol kengerin tuğu var. Onun tuğusu kanada onunla. Велосипедный дорожка не мар было так было, но хаян до урлора было бы чекка обусту хала хулоте. Он был велосипеде, велосипед спортом к ою для нога хитих не вара. Да махта. Махта, лерин ти кельбикер, джельбе ми хайган навыт, ми кителин. Он на тен, еще бы это не было, короче, вид. Турорсо Канада, уолу, полубурки. Сол надо. Бе-бе, не бурить доспакка. Он же гуска, где уол хамы еще гуол каннавары. Ухун хамы, бере петер, хитчер, хабилен. Вилюйске. Вилюйске трак. Хамы еще гей асфальт постоянно көрелер. Абрахтылар, олгин хамы еще гей солон. Но олгин, где он алтысын километр там дальше обычно. Сюрюктер, велосипедисты, нарон, но хата галы. А то, Алена, ян хамы, угон маршрут, он хан нагай белесепетне? Еланка. Еланка, от ядеты. Еланка, там полностью манна айыннан кельбит. Берестанын төһө болары. Масынын кигири гадди. Ота где-то Еланкаттан 123 километрга хомупут. Онна бу 123 километртан манна күнү буганнан келбепит. Баскыганда атакылбыт, хасырды. Онна токту-токту кырты камна беттен чайдан инде күтүп айнан келбепит. Атаклабур, токтор бу кырыгыттар
Ылла батактарына, ыры-ыры батактарына, коньтор коханы батактарына, тиндер бер дарага тара бутта. Толо бур бу билепет тәбәтчеләр, билепет тәбәт акыт неме? Билепет тәбәт акыт неме тан хәдәгәр хатан җыта хо кына. Аны кымыт на угын, коловар тукын тугына. Хәдәк тугы ягыды. Ота кыгын мен коловара. Билепет басыбат кетен колов. Ага, мен билепет басыбат аны минус 5-6-10 ке улханны катаһлында багарбат булды ди. Нал бахтаңас кәтек кана да аны Бүсіпекен қайдарың осты оққан ада, өлген түгі нұхал бақ. Ана түйінген қайда тағараған жа? Мен сүйрәбін, әбірейбін, стадионларға деп құрдық. Минус отыққадылы тағыджа хүрәтчімін. Аны түгінен әмет жарықтынан, тренажерный залылар әлбәқтәр, өлген в принципе, бігей дағаны қорап бұтығар, жарықтанар сер әлбәқ, бі Аны ұрығыттар деп өкеділі, мен ұрығынан әме жарығырабын. Олығын меға. Талантливый человек. Тұғым әлбі. Жарығым әлбі. Жарығын. Наға жүгәдде? Қайда қырылыра яғаны? О, мен айбаппын. Үлігін де. Үлігін ансамбльға. Қайда қырылыра ордыран үлігіне? Ата хақалы үлігі жүрдім, бұл ұрыңаттан ұлғайлы бір сыл деді вокалын ансамбльға тұрдым, арылды ден ансамбльға. Оның жан Петерге ембарамыд гран-прием болын кәлбіп бет, қомғынан оның үріті бет, оның принципі жарық әлбәқ, бағаттық. Ошағынтын, бір іспетті тұққаны үрдіған жан доғы яғын? Доғы яғын. Олық кейі бәйетін... Антон, білім оның... Өнірі сол болынайды көстілді. Бір іспетістер бәйелерім оның парат құрдық, әлбәқ бау оланар баралар де. Оны хамай әлбәқ болаңыз, қаннан ұтаққа жүп кеті, қанна бар жүп кеті. Мен хамай әлбәқ тен жүп көт бұлырын таланты Якутия дейін мәнна балар де. Олару бейге көмілі өміт тағар жүп көт, әте тұққадылы табағағадылы тағар жүп көт. Оны әтті оңта тақа кейді. Әтті оңта тақса кейді. Оны ғырық жон бапше бастықыларын білісіпекке олар бұттарын балылара, о, айыннан тей біттірін хаш бәрді. Ота хамай әдер оңна қол өртті, нөчел әттіға диапазон деп күрдік. Ағам хастақ кейді, қассастағады оңна күрі білісіпекнен хаджатшы. Білігіветінен жатшы, ота мен білер бінен, білер жамуттан білер бінен, үст-төт хастарыттан дажы білі бігавел дейінлер бағалар жа. Олынлықтан хағалан хыджалдар. Мен оларым бұғы тұртағы да хағалабыттыра, бұл рыңғаттан деді. Жәрәбі, яға қара жүрі күтті әр. Үйте кенін. Үйте кенін. Үйте кенін. Аба, халыста итігін? Ату, алтын бей састық бүйін. Ажара? Аха. Оның оран тұх үліяны демін. Мені мей бейлігінен жәрбін ағазы бүлігін. Оның де бейлікі туат права тұстыралар дұй елі просто ұландар, қайындар, үткен сетке қолы бұрас. Ажара? Бейтір, кем бағар әтті бейін әп туу, әбітір туу ғарық көңілін ағын. Ағам ғастақ. Ағам ғаста бір эцепедиске үшігі байтып, бұғарам кәбе яққара. Қорақы ғаджырға праван адатық ұқ, олық біле им транспортны средство бұл батақ. Қолғы тағыстағы транспортны средство күрдік ағылылар ғынан бұран права тұттарылы бат. Бейін ғаджаған, олардың әрі барған деу күрдік ғылавны. Бұравылланы біләңген тұтуғанғын қатағылыққан. Дмитрий тайтыққа туғы кәтебіне тобық бар егенде таңасып өттігір сүйбе ама ғаңа білеппет ұлынар ғыджыр жоңға? Обязательно надо носить шлем. Даже если, например, выехал из дома в магазин за хлебом, все равно шлем надо одевать. Ну, остальное уже на осмотрение. Чем больше человек катается экстремально, тем больше защиты, соответственно, ему надо. Тут уже очень похоже, как эти мотоциклисты ездят. Наколенники, налокотники, панцирь и так далее. Ана Дмитрий бұл федерация председателі өйткенде тәғіл бәққеті, тәғіл бәққеті бары. Оны жә бұл көрөтшілер бұл интерьерге әбет жон, әйін қантан болары? Федерацию мы основали в прошлом году. Пока что у нас участников федерации не так много, но мы сейчас в процессе вот... Эдер федерация өйткет бәтті, отай ханға. В процессе создания вот... Вот, федерация будет заниматься ну, проведением различных мероприятий, соревнования, но не только. Соответственно, популяризация велоспорта, пропаганда ПДД и так далее. Вступить в федерацию может любой желающий. У нас есть сайт специальный.
И там можно же подать заявку на вступление туда. Дятон, манник, келенгел джиттан барбыккытыгар, эдер билисвейдистерге сюбе ама болбыккутугар, эдер дэбу бодагасу агамхастақтары дихарттылар тидилар. Ашибайдыгатон, хоридабыккытыгар бихиги мақталбытын тердебит, унатын бихиқам я келенгел джиттан, кепсайну сэн барбыккытыгар. Халантан елге дейе бокулон. Бокулон, бақтал. Студияға білігіпет тәрінкілерін көрдірділер күнді көрәтшілер бітігер ананды. Күнді көрәтшілер білігін бейкіл ғаз бақтулуға барық бұд. Жәрі сүйірді өте кейінен білігі туанна бері салғы сағылы бұд. Ano bilang nato na studio ka surdeh intrihinay nato erjonga botimir kalalak erjonga tapudan intrihinay chugas kamnahanak kano nilardak chugas darktak yaka hepulang yah yung detalye ako kung ano bigun darktak chon na kala nilardi bale happy days tarde kala hertular ano bilang sa studio ka karsiyokun hemen Gregorie after school ba expera jara Jere, juga kianen. Juga, saya juga. Ada apa? Juga, juga. Jemaah, kantang kan nak nikim tengki nak kahat dengan kami. Nampak, nampak jemaah. Dah mana korak kolor kespiti merata. Wah, miral boleh lah. Oh, rapat. Jere, wana tunggunan jere kenargen. Karya cilir bintiger. Instruktur tu jemaah beliin. Atak, itu jere put sezonnya. Sas ada korak tahu. На кахене бугам основал бит тураллар, кахен белем не навид. Та запчасти касти бит, настройка навид. Он на сас. Уште ги не таа полар, уште ја таа. А тоа беше ети бит таа Микита. Ким Симеон дрифтер болар, кинди корачеле. Дрифтер дјам болар болар. Тоа бу мене куталлах, но чуете каде екстремални спорт коренин тоа таа бакине. Тоа мен крајд дах битен маснаса на болар го еден. Бастан қайдақ сағалам мұтай тұқтан интересі бүкіне? Бастан тұққа кіркей жан компьютерген үйреді бүйті. Антон қорыққа өріне керем 12 қылаққа. Өріне керем баран қаман әйін әт тұқ өріқ біттен де автодорушқа өрінердім. Бүлілі қолда? Қаман әйін ға. Тез үспеғата керем көрбіді масынлар дрифті әжелері. Антон қайатын Зрелищно, а он там, ага, мы с Гремом изгуляли, там он там интерьер какие-то мы, ох, она интерьер какие-то, там потом был, там некий бесил был, бесил, он рад тут угар, сифу хаявта, хаглавта, бастан, а то корке корректор, мне крахта хеллер, там мин сифу га крахтас, потом бастан, бисол крах, сифу крахит отда, крахит отра, зимний дрифкин это, а то вот доктор, доктор кеннер я, короче, бит, экран, корректор был ухтахта, студент нарга. Студентерге гитар. Сылфу студентерге. Масының марка тақанны гей? Мені ВАЗ 2105-тен, пятерка. Нік барата тұқ. Жигули. Жигули. Отоқылауыр, кәндікі береме аттан, кәндінен тардынар көлі әлі ақ дейкі. Кәндінен тардынар. Кәндінен тардынар масынылар, кәндіге көлі әлірден тардынар дейкі. Ну масынылары аттан үксін, бұ елін, Япония индекеттен, Toyota маркалақтан Истинг, джингнях патриот, кун бы лах, бу видео ларга когда хобарта, а че чистую не масса на ладе. То есть это то курат лагай. Кахнга, это дрифт, да? Кахнга, бу а че чистую не чудик барар. Турген болар бидан. Кахнга. Та ник, а тен масса на ларам доктора хем бир, патем по халар, скоро хана. Ник, я на ладе. Жигули лар, хама чуга двойка, это он бар. Мен хама билли билли, жигули нан дрифт омарлларин. Он это. Пятеркаға ең кәнігер әбейманның қалғын, қалғын тұтарыңғын олардан берен. Потому что тоғының кәлін керен пауыру. Ойоғыз күні. Жәйінен өрінерге дрифт көй өрінерге тоқ надыны, тоғы ғатық қа надыны. Өрітір кейін әді. Ең кем еріп бітей? Мен әмін бәм еріп бітей. Компьютерға این بیر ماسنا خالتری داده، این نان خالتری داده، آن اون تو تاره که نیم پسته، آن کورو کو کنار ده کنار ده، آتا اینجک جر اینجکن جر کنار جنر لق سوگو ویرن هجیم. آن تو خواب برختانه این خوان لرگنی. همین بیان قصص نخنی. این سیر باز. سیر باز نخنی.
Антон, бу осыннан кахан дертен касыл болган туган. Права аны буны касыл болган. Он үсулак. Он сыл болган. Ровно бейл он. Дебу дрифт гыджан эндого яган астыныланган. Ага, потому что таттан кардохо кадда рабыдан бай курдук те. Гыджа лок Унер тирити хорту ага. Формула 1 курдук. Формула 1 курдук. Ага. Тем более нек ите иккили ийим болон барда кана энде. Иккили болон улак сыран, куттулак болон. Ага салы бургалар акан тирити хорту. Ата хүр эн хүр багасас так болак кажа это тен хос хас тепит он на такийский дрифт были это дрифт он кинев это не форсаж но иксинола тер форсаж кара кара ник бияга никел бите вола да эн тохтяны там би это крам он не полон это ага он не полон он там кадар булла барда ол кине не кара кара жан тутта хаягында ол масналара да баалдар да бияга владивостоктан келендер ди масналара барта эти морковниктар чайзердар иксинник бияна кыгын ну чапчика олар авто спорттан бир эме туох сака серигер олорор оны тестин улак бут эме шүгөй тете кежер болган эле шүгөй тете сиз ому то 19 болор ону ос устар кегенде буйгат тан эки жүгүрүлөрү берилен барам бут таккан ата тымныга так туох ос үшүн канны этулары үшүн эте тоохтарга дрифти гыты көллөргө сол оңороллор сол специально аны тардалар эте растан берилдер аны быйыл кар бат үстө жана күскө жарыктан матып бир күрджандар төптөр төйө төрөк күрджандар ким нак дарыялары эне быйыл быйыл Мухамбай болду жете донат сүйгөндөр ок мактап улаган донатчыларга түгөнүнөн түгөнүн түгөнүн түгөн аха онуна токтадылар төрдүн бир ки төрдүн бир ки төрдүн бир мысын ачты бир мысын ак кеди кыдырна да атаклар биле заявка бенче кеди бар баамы битти аха бар эндик жай дрифт турмасын алактыр бар эндик жигули бар тагы эки штука ток бар да бир Москвич, она бир компьютерный балак. А то холобор бэнг бу жигулинан, айт бу мандык кракы масаналарынан дрифтанген, духу ярвы полак кынаптан. Бэнг, индике бұл аңгар қара аңген кеттар анан оқта. Я, қара аңген лоқ. Атын хаус тоқ. Атын хаус та. Тоқ? Білбетін атын тоқ управляйми за нас. Анна дрифт оқта. Пермой бар, да. Атын оңғутат, масына оңғутатым. Масынаға мя тоқ тұрдыр. Эмет интерес так болорду. А то были эти эпитин кордок морковник, тар чайзер, дар эти самураи, да? Бар эргер энерлере болу, да? Так сыват тарбат так, билеген? Эргер, да. Масынаны хам бар, аңаттан орын елдер. Апнави гинан елдер. Сивей, сивей орын елдер. Антон, бу бұғылаңа, это бұғылан бұл бақан. Бу спортивный кордок тәхә жаңғыт, қандай бет еңгет, мандық бәбәғат ерт еңгет, кетілден хаба қалачы та. Дәл бәк масынағандық Ажаттың тәһәм бакмасына никтеп һәм никтеп. Мен бер масына бүтәм аннан нәрсә әйтер. Покрышка бага хайып да. А тоқа земнеген а туга. Расхода. Кидде алган үс төт сезон әйтер. Кәлүе холы бар, хайын, на бигерер элеер. Да, онтан бу кыгын үшүгә. Кыгын а по деньгам, ин примерно бегене бегене масына остоқ нәрсә бу көн. Шу кәлүе алган. Ходовканы настройкалатын, ходовканы рамарокын. Мотор 1-1, 1-6-лак. Спокойно эти крахта. А то колабор. Кыгынга түтүгөр алта ыйы буха көллөр мустарга. Көл дүйгөр ката алан такка ката сайын тугуна. Сайын хок сайын крахта сайын. Там асналар туралар була. Сайын гана ала. Мотордар мен тогалас болор була. Сайынга эти уже күчтәк моторда. Болайдар. Колабор эн бу мастынаганан хайын дрифт ава. Хайын хок. Хайын буха турар. Аха. Атан бәңге мен мәсәлән атын мәсәлән ақынды. Дәм тоқтақпын, әлеон нақпын. Хем бир марктақпын, ха, марк тұрады. Ата қалар біле, масыналар біле, әр жана бәйет масынатын аттыр де. Ата қалар, мұндық масыналар... Эмери ер, тамыр ер, жәті. Кейгір дұқсы ән арды масынаға. Көрір... Ала ма масынаған кем ден аттыр гіне ән? Доғар күрді кәсе таған да? Ата, жүйге дейін, мұрчок дейін. Ата арай, жә... Күрәкті әр тұрды қоумылла нейін қалар ғынар, оны жамалышқа отай күтәті үйде. Аны ең ғына ачыма, аны кім апын. Ота тей күрәкті еге хүрін бір есті оғы дай? Әлбақпа кей күттәрі ғым өтті? Тұқтар, мағы ғынар ең маңық барта сертификат беріндер, бесті түйін чаға, оңды түйін чаға, оңды қоумылдан ұлыған. Барта темір көліға. Сапчас мағы ғынар ғарейіне. Масына тыгыттан биле мотор мынык ты улган тыгыттан мынык дуу ярдылар әбетәр сайынгы дрифтерлер шине хатеттан дуу яллар аны болар тоқтан улаган енді дуу юны мен
мотор сесчка вырыта. Дегастын дуут. Ты гүндәр алып сайдагына яңало. Уше байбалат. Ой да. Баягы той. Баягы той шүндүк турту кирен кала булар. Мекита дрифтер болон этет. Тагатыр менен деп тестер менен ухамбай гыналдар де. Ухамбай тестер гына айналдар де. Бул аснас найнылар. Аталар айтты. Көл тагар олор жанатын киялар деп көрдү. Атан онук. Аны аны кайда? Аны кора тоттугар та ата катай нерме болатчы же? Аны токтил. Атан нек эти был ток бу дегенек ситуация болот деп айтты. Күрөк таяр такпына атмеяламыз биттерегенде. Отменяйдан инспектора алганнар. Жанар Айдар. Антон. Тоголор корот тагар, корот тагар ишиге местелер баалар. Ошо трасса бар бит олар дейбин. Это специально. Онун ошо баатып кутан белдер бит болуп. Кимне кимге кадам айдабек ажык. Это трасса хок чого солен. Бу манна корот кенет. Кесус болор бул. Сөп жаһан мактау. Эддаш иддик бу тирпнер дыркын чубады жаджыра биккен тарангын кырачларга тибиге хамия келенген бирде пыккар барга мактал инди кетин даганы хетихине онатан хайны мула көрүнгөн чеген дарыбай бол этенге хары мактал деген биге кылгас токтобуга барып бут Bongoyu toktobu. Wanna kaha, wanna. Teraz oyatan bir ünkü körüngä iki tenche şürbe sılakka международный олимпийский комитет bahari tınan iki tenche şürbe tüt hılka olimpiya olimpiada atıla tüm bu tüt. O kanlı körüngü? Break dance. Jara akında otta bilgin bir hege studio bitekar break dance ünkü hütler kirek tara. Jara otta kirin gara kirin kirin. Jara otlar ite kehenler. Jara ite kehenler otta. Bu patiye kabile ete rola sürdü. Break. Break kirdir ya bula atta. Tok ya bula atka. Break dancer dirdir. Брейкер. Ага, жара брейкер дыркытта күндүкөрөчүлөр билсен кевиякка ол курдук. Бастыкынан турар Жолус Сантаев кени инсайтен үнкү академиятын төрүттөчүдө брейкин преподавателе. Алгы Артур Винокуров брейкин преподавателе. Эми учутал. Евгений Румянцев команда кыттылага. Инсайт команда батты. Уанна же Александр Щукин. Азия оголора бастыкы спортивной ойнулар кыттылага команда члены. Жара бу очагына инсайтен брейк данс бөлөк болагат. Онутан разы хаяң авияка. Тутатына күндү көрөчүлөр битигер үнкүлөн. Үнкүлөн көрөкөн микрофонда кетер не урун? Урунга. Багар кемери брейк данс тен тугун билбете бол. Жара. Тэ, ырыбыт бар да. Жара. Барда. Инде кота сарада дар боллакка үнкү бүт олимпийский спорт көрүнгө. Спорт көрүнгө. Хака хайдыган хага айтындар болуптар. Жара. Jara,
Turkish tea, beach from the UK, Italian sneak, sweets from the Greek. American dream. Woo! So much for American dream. Супер. Ойде. Жоон. Хыня на тиген олору. Олору кайгара. Олору кай кесетиякка же инсайт. Жоосу тарын. Күнкү беле. Аха, жара. Олтар кырдык. Мостары моста деп айтып кетип ата. Аха, да мен атай көрөт деп барды. Туштумата кайгы жер күндү бада. Или атала мөрийда. Сиги мөрийда деп күндү көрө турат. Же жолус бу инсайт беле кахан эр Хайям айтыбын айтым тоо дитэ кахынна тэхэн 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 мен бу эгэни көрөн турган актыгытыр инкүлү турган аннавар агалатым алайдым бу тохте колобор жахүрдэх бу нучалеттака физически кыхтах олоттар эвиккет ол көстөр колобор хороктор мана келер дидже эй чай инкү брейк данс хип хоп бу тох колобор тохтаганы нагрузка бербет жай эгени көрөн кихе колобор он диханыр кихе улар яр аха ханата онна бу кахан төрүттө эвиккени тох хылла хоруктах руккат колобор колобор ким болбут эй хаван жолус залбыдын 2019 жылгары бүппүт уже Ахасыл болла. Төрдүсыл бүдүн эле лиг жолда. Эсе бу брейк данс олимпийский ойнолорго кирип бетеди. Эге ката жерде ачы ханым болокта колубур кыттык кытын деп бо колубур. Ахалардан кыттыктарын деп келин. Шөйдүк сайынна гана. Аха. Онда бу инсайт белеги аяргар эге ка колубур тоок көмөлөс битей, токтан еттерен бу ари бу кыны. Тобиги Кыспын кыттары бүппыт. Яра. 19 жылга мына атын команда бар дейді, мына. Уже ол команда тамар бүппыт, онна бәбі жарықтан ықпытын бар бүппыт. Залылар ең хоқтар еді. Қолбыр әйте 90-ға баран жарықтанар еді бит. Онна атмосфера та ең қайдары атын байы. Уже онна атын байы еді, короче. Онан бәбі тұрынан мұт залылар еққа. Олары жарықты қайдам ол бұда. Онна вот команда вот улатан-улатан ехер. Саңа жоннор келен ехерлер. Эбус тэр дог огоно жарыктыгыне. То бихи билин обши обсайна Аллаха қас бейін чеке ого жарыктынар. Ал бақпай де? Бейін чоға жадына. Эйн раз направление ла баллар. Эйн направление ла дақыт де. Тоқ-тоқ кен арақсарай қолы бұр кылгасыптык. Қолыра бихаха хип-хоп бар, брейк бар, кей-поп, хай-хилс. Girly hop, lady styling. Ой, high heels, lady styling деп эсе кыргыттар керең ардар эме жарыктан аллар эхека. Жардан белеген. Кыргыттар эме жарыктан аллар. Хаскаттан. Хаска жака. Хаска шукинтан. Итлаяк пыт. Бу Владивостокка да? Владивостокка ытылды бут. Азия оғылара. Бастыкы спортивный ойнуларыгар кытты бутын. Оннотон бастыкытын эме брейкданс анна кибитеде. Жанна амбастан бу брейкданс кирер акрак тигер кыттарга кайда катай. Ондан ордук каннык бу республикалар каннык муктар будан шүйдүк үнкүлүлөрү де. Хамы бастан барта отбордор бололор. Мен сборную якка. Талалар. Ага. Республика сыха сборная гар. Онтон бул ана сборы. Тох на чемпионаты олонтон отбор проходиген аган местелеген ин онтон булганы уже ачкы агалар она абеллер она эти нэкс борнага ачана саха серен комур командатын члены булганды она эти команда катыгар бир ул на бир кыз эки эти кыгын кимден атта катай варвара она Брейк ата Вайт Тайгер деген. Айка да. Айка. Жамарбарага привет тетер. Привет, Варвара. Жаго командага кирем барын дохйдын астынын. Астынын? Ата жаллах кон. Жаллах. Ай, нахачы кейде. Ата колабор бу брейк данска да. Албек, нахал бакам сенин лакытты. Хүддө били ире талага имитер куддук. Экитин каңгытын шүндүгө чийкирнады боллага жебатты. Анан оттон улуттар бу брейк данстан таанан туган эми жарытынагыт да. Кандай эми спорт көрүнгүнөн дуу барда манан аралаагыт да. Вот, например, мен не только типа брейк жарытынамын. Мен ошо, например, баскетболнан аныбын жарытынамын, анан плюс легкая атлетика.
Сюри. Сюри. Тогда вору оттар бо брейкданс. Спорт көрің ауылда ғаде. Спортсменнер дейін тұн чөл олығы өрі тұта хайжар жаннар. Оттар чөл олығы тұта хағатта. Тұтаған ба? Тұтаған. Оны продвигайды бұд. Эчакка дейі. Эчакка. Тәрі бұ дейті Азии оңы оларға кем кітін нәтей? Бұл өтті. Долгой бұтын? Наға бұтық. Но манна хүрақпар. Импер ағаяқ долгой бәріті. Онда егін көрін қолу бір әме брейк-дансынан жарықтыңын бағырар оғы бары болы. Кене қанына кәлері инсайт деңге кәлері. Инсайт деңге кәлері, ға. Түк еске ән бар тәйір бар бұд. Телефон мұт номері бар, әриен. Жәрі жөне, командаға қасылаққа келбеккені, команда тұбу ұмбықаға кәлін көпсегілер болы қалды. Чалыққа еші өйін көйттер Кітің үнші сүйбі ұлаға келбедім. Үш сұл болды. Ол енді мен атын ұлаттырға жарықтың әріптен. Фуриос күрігем барыды. Фуриос күрігем барыды. Білінді бар бұд. Олар бара жесті инсайт бұл бұл бұд. Ұлаттыр. Білінді менің жарықтыңа жауыт үші байдық. Күнгі қасты жарықтыңы қанадыны брейк-дансына? Формаға ғажыр күрдік. Күнгі бірдік кетен жақында қаянады. Но неделі ағеті 2-3 дейін жөйін құрдық. Ота ұлаптыр көрдің құрдеған күн ағатке қолу бұр. Мәні кей хатават қамнанылары де, мекейті қолу бұр төбі құр әргейеге. Сен немінді осы жөйін бұл. Ұлаптыр наға мала жөз тәртем қолу жөрі тұту ағыт, оны жарық. Оны главный желание надо. Бәң бағырықтаққын. Артур, жараттан бұ білігенеттен күйгі қыранның көрі олар, көрі олар, үтчаттар, өмір бұл брейк-дансынан жарытындықтарын бағаралары болды. Қандық қамданыңлардан сағылығы қынадың оны бағасты онына көрдер ағын да, мастер-класс деп көрдік. Көрдік. Аға, яқы көрі. Кәпсей-кәпсейген, микрофонға жоғыстар онында. Ну, тұн основной базовый движение ұланы брейкинга, ол кросс-степ ден аттанар, оны бастан, бастығы шақ. Бастығы шақ бұланы, типа, раз, два. Раз, два деді. Олады бұланы кросс-степден движение болыр, онтың бұланы сөй кез движениеден бар, кик-степден. Тәрі мен тұтан күнін көрірі, аға-аға, раз деді. Вот, например, вот кик, вот дун, он на степах, вот. Раз, два, раз, два. Тәрі мен тұтан көрі қара, тәрі. Қандықтың бастан? 5, 6, 7, 8. Раз. Два. Два. Раз. Два. Два. Бұл брейкер боласты. Қолыр базовые упражнения деп көрдік. Сембер движение базовый сембер бар болады. Қас астырттан жарықты қағы оғылару? Бе оғылару 4 астырттан жарықты. 4-тен. 4-тен. Су отырттан бұл қолауыр жұлыстың ұраты бары ұсқылы оғылару апылықты. Ол студенттер бабыт. Студенттер қанды өріне ағатты бұл ол ұсқылы ұғыта қанды өріне ағаны біліңдер әлі. Он тұтты ұсайынан қантыған жағатты, туынан жарытын ағатты қанды өріне ағады. Мен бұл ағына международный артистка ұсқылы өріне мен. 9 класс үтші табын. Оғы тұттар ағатты бұн. Оны... Салғы. Жылыс. Мен... Үлелейбін, үлеліппін. Артур. Мен бұл ана тұқа өрінемін Северо-Восточный федеральным университете. Институт, естественно. Менеме Северо-Восточный федеральный университет көрінемін. Туат направлением бұл ана институт ВК физкультурники. Сәпча, кәдән өлжетті әукетер барыға мақтал болықты, оны әйге көріңет, әйген көйгіт спорт көт. Оны сөбір ұлыққан бағаған ама жақпын бағарау. Әйге сақа сереттен маңнайге олимпиадағаты екетін бағарау. Оның күнді отыр. Спордан жарықтанын, спорды таптан, чырылда отыр тұғын, күнді көрәтшілер ғаймия күнді отыр. Спордан жарықтан, спорды таптан, барығытын сақа серенін асфальт күнінен кетек істеріне кәғарды. Лебет, Брейк-данска үрдік сетігейлері күнсі қадері!